Njurireni, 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 ndera ndera, njurireni, ndera. Ndakulandira ndine Bright Mhango, video inaso yosangalasa iyi. Video iyi yokhuza ndi nkhani yosangalasa imene ikuchokera ku Malawi yokhuza bambo enake zinake John. John ali ndi mkaziyo ali ndi zaka 36, mkaziyo ndi hule amanyengana ndi azimuna ambiri. Pa nkhani iyi akunyengana ndi bambo enake zinawo ndi achiphiko amapanga business ali ndi zaka 60 komanso ali ndi cancer. Dala wachikulire ndithu. Deya Johnyo atapeza kuti mkazi wawo akunyengana ndi achiphiko anayimbira Foni yo ndi kumayipanga record. Ndikuwauza kuti mukunyengana ndi mkazi wanga ndinakugwirani munavomereza koma simufuna kusiyabe ndikuyalusani. Anapanga record Foni ija ndikuyiponya pa WhatsApp anthu akhala kugawana mu sabata yapitayi. Ndi pamene ine naimvera then nachita nayo chidwi chifukwa choti pali zinthu ziwiri zitatu zimene tingaphunzirepo monga Amalawi, monga anyamata, monga achinyamata, monga anthu okwatira, monga anthu osakwatira. Tingomvera ka 2 minutes ka audio recording imeneyo yokuti kodi zinakhala bwanji. Hello? John. Yes. Mulibwino. Ndibwino mwa? Ndanda message yangu. Yes. Ndaona so my message you are still going out with Bridget. Hi John, silingajile zimenezo. No, ndaona my message goma banoma ndina also my message yo. Can I send them out? I respect you. The boy yes I do. I do Pambili. You doesn't. No, listen. Your wife has been calling me. Sorry. Mariba? Your wife has been calling me. When did she call you? Because now my message. Now my message. See, I gotta share it pompano, and I've got some audios. No, never. It's not me. It's not me. You said she's been calling you. She's been calling last month. Last month I would think I am going to go down. I'm a friend. I did more than 7 times. I would what I would nyumba. I'm going to go. Then nkhani yake ndi imeneyo. Mkazi wako akunyengesa kwa amuna ena. Iwe chimene ungapange ndi kuimba Foni kumafosa oposa ngati ameneyo. Akuimbira Foni kangati. Osandiuza ineyo bwanji. Ineyo I respect you. Mupanga bwanji respect munthu oti akuyasha mkazi wanu. John wa ndabambo oposa. John wa mu Foni mu akunama zoti anapita kuyate ukatenga chani ma call records ma audio recordings zimene zizonama. So ungapite kuyate ukatenga phone records kopanda court order kopanda police report ndi ma probable cause yawo kumene koko. Ngati zizotheka dizoti wanapita kuyate ukatenga ma call records akazi yawo. Kuti pali mlandu waukulu anthu ena pamene popa yene ukalowa chifukwa choti sizingachitike. Ayateo athakusumiridwa athakulipira chindaposa cha mbiri kwa makla komanso kwa achiphiko ndi mkazi wawo wa John uyo Bridget. Ndezimene zona Foni apanga record ndi ya John chifukwa choti audio yawo kuveka clear kuposa ya achiphiko. Pamene poposo sindikuziza zoti kumalawi kuti malamulo otani koma kumaiko ena ndi mlandu umene kupanga release phone call yoti munthu wampanga record iye asakuziwa komanso without his consent. Pali milandu yambirimbiri pamene popwi komanso iwo wa John wakuona ngati akatulusa phone recording imene iyi anthu aona ngati achiphiko ndi munthu oyipa kwambiri. Koma mene zili kumalawi anthu azingoona kumene ali achiphiko panopa ndi anzawo akumwamowa kumene koko apanga na ma high five ndiwe dolo ase iweyo ndiwe dolo. Ande kwa aliyense overa Foni imene akungoona John ndi munthu wopusa munthu ina akuti ali weak. Sindikuziwa za John ndi ndani takhalite maziwana face to face koma sindikuziwa kuti ndi ndani koma
from phone call iyi kuoneka kuti munthu wina ake kuti ali weak akupanga respect his enemy, munthu oti ndi mdani wake ati ndimakupasani ulemu. Chimene angapangepo iwo ndichoti mkazi wako kunyengesa ati zima amapanga zimene kawiri amapanga zibwenzi amathawa pa nyumba ati iwo sangamusiye chifukwa choti pali ana ndi ana asamavutike. Then mkazi woti akunyengesa kwambirimbiri akatenga matenda nanga ana osazavutika. Kodi mkazi amene akubweretsa chani shame in the family. Kodi zimene zonso iwo ajoniwo sakutitengera akungopanga zoti chani ati chifukwa choti pali ana ndi kumasekerera zopusa ngati zimene zozo ndi chifukwa chake chimene ndapanga video iyi kunena kuti Amalawi achinyamata osakwatira okwatira amene tili ndi azimayi m'manyumbamo amene tili ndi azimuna m'manyumbamo ukwati ndi anthu awiri. Munthu wina akatuluka nyumba ukapeza mamuna wina ukapeza chibwenzi wolakwisa ndi mkazi wakoyo kapena mamuna wakoyo, si munthu wachitatu uyo. Ndi musavutike kupita ukamenya amene akunyenga akazi anuwo kukapha. Anthu azingo zikaphulika anthu azingo kuonani ngati achitsiru chifukwa choti 1 pano anthu akuziwa zoti mkazi wanuyo akudibwa. 2 takupita kundende. 3 inuyo mukaphulisa nkhani aliyense akamva. Kodi munyumba mwanu mubwerano mtendere ndi mupindula chani? Zikachitika chonchi kuti mkazi ndi woyendayenda kapena mamuna ndi woyendayenda kupeza bwenzi kwina, inuyo mukaziwa mulekeni. Kuli anthu ena ambiri amene angakhale nanu ngati pa nyumba palibe ndalama, mkazi wanu akuchoka chifukwa choti palibe ndalama, siyeni. Mukapeza azimayi ena amene safuna ndalama zambiri, pakakhala kuti pali ana mutha kulera anawa panokha. Musakhale ndi ngati ovutika ngati antchito ngati kapolo chifukwa choti pali ana sakupangiseni kuti muzikhala achitsiru. Musasekerere zinthu zangati zimene zizi just because you have kids. Imagine this guy is living like a slave ati chifukwa choti cha ana ndi zaboza. Anthu ngati achina chiphiko ati a business akulu ndi ngati agalo akapeza chakudya amadi ndi makamaka akazi oti akufuna ndalama akuvutika akufuna and mmene zikuonekera Bridget kunyumba kwako mamuna wawo ndi wina wake opanda mphamvu oti sakawapasa zofunikira zikukhala ngati si ndalama zokha. Zikuoneseratu kuti anthu ngati achina chiphiko they will always be there. Komanso ndi anthu oti alibe nkhakasi alibe zoti yes ndisapange zizi mu phone call mati ndinopa mulungu sindapangisa zimene akungonama. Ndi anthu oti they are predators, always pounce on prey, and kanzimaiko kakuoneka kuti is perfect prey. In fact aliyense amene angapeze namba ya Bridget iyo atakusumana chifukwa choti akuoneka ngati kuti Bridget iyo ali desperate for ndalama komanso necessities ena ndi ena including but not limited to sex. Kangati the malangizo anga ndamene wanyamata akumalayo musavutike kupanga patrol mkazi wanu kapena mamuna wanu. Ngati muona kuti wapanga breach mavows ake au kwati musiyeni tapitani kwina, siyeni mukapeza mtendere kwina, musavutike ndi kuthamangira chinthu choti chauluka. And toti unamizana kamodzi chonchi amakhala kuti basi they can change. Amati a leopard can change its spots overnight. Sizingateke to amene wazolowera ku cheating sintha mwansangasanga. Ndiye musawononge nthawi yanu kuimbira mafoni anthu kuwayalusa kuwatulusa maaudio ati kupanga release titi ma WhatsApp screenshots muzingoyaluka. Anthu ifeyo owonera tikungoona one fool in this story, and that's a journey and amene ali achitsiru achiphiko ndi nkhani ina atakhala kuti samaziwa atakhala kuti
mkazi yonda amene anakakamiza takhala kuti is the victim in this story yako yalusidwa pa WhatsApp chani koma sayaluka yaye oyaluka ndi Johnny ndiye amalawi tiphunzirepo one or two things banja imakhala chonchi passion dies down pa nyumba paja people get neglected amakhala kuti pakusowa zambiri si amuna okha amene amatopa nazo zabanjasi tenga simufuna kuyamba banja musayambe koma mukayamba banja mukonzekere kuti msogolomo mkazi wanu kapena mamuna wanu azatopa ndipo azafuna kupita kwina ndiye Johnny wa tikungowamvera chisoni nkhani yopasa manyazi kwambiri komanso anyamata let's up our games. You can't just make a call and think that's your way of winning. Talking to your enemy like that. No, you can't. Anyway, ndathokoza kwambiri because you were with me in this video. Tikumanes nimapanga my video tambiri tanga zimezi you can get one or two things from my videos obviously. So zinanga ndi bright mhango. Peace. Ndayasima ndera apa kuti wayasima dendeni vichi ndera dendeni vichi ndera dendeni nchunga 2 and 3